Tus nquab no nyob ntawm peb tog tsev, nws tab tom ua zes na. Nws tus poj niam puag qe ho nws tab tom yos ceg xyoob ceg ntoo me nroj thiaj mus ua zes na. Ze ze xwb. Kuv niaj tag kis hnov ya plhib plhub plhib plhub ces hnub no kuv xam ces mam pom na. Kuv mam qhia xyuas seb nws lub zes nyob qhov twg rau nej na. Tus no tias yog tus txiv nws los yos ceg ntoo nyom qhuav thiaj mus ua zes na. Nquab ya tsis pom nquab zes li os. Nws ploj tom tus neighbor sab phab ntsa lawm na. Rov qab los na. Yog tau na. Ya rau saum no na. Nws lub zes nyob qhov no na. Qhov ntawm no los nws tab tom kho kho zes no ne. Ces lub koob tais duab no tsis pom zoo tiam sis kuv siv kuv lub foos tiam sis mas nws tus poj niam na los tus poj zaum ntawm qhov ceg ntoo tsau tsau no na, lub zes nyob no. Ces tus txiv ya rov qab hauv pem teb na. Qhov no tus txiv ya rov qab hauv no na. Rov qab los puas tas kuv pom nws nqa ib tug khaub nyab los ib tug ceg ntoo dub dub rau saud na, nws rov qab los yos na. Kuv mam li caum xyuas ob nws yos tus ceg ntoo no tsis zoo, tej zaum nws xaiv xaiv ces tsis zoo ces nws muab pov tso pov tseg. Kuv mam li nej mam caum xyuas kuv seb nyob nyob kuv mam mus xyuas seb nkawd muaj tsawg lub qe na. Tab sis tam sim no tsis tau mus tshawb, yog tshawb ces tej zaum nkawd yuav ya rau qhov nyob ze ze ntawm peb lub maum kaum xwb na. Nws rov qab ploj tom cov hav nyom lawm. Kuv nyob hauv qhov rais thaij xwb na. Kuv mam tsom rau nej xyuas tus niam kho kho saud na. Tus niam kho kho pom lub pob tw. Pom lub pob tw nquab dawb paug, kuv ntsia qhov muag pom tiam sis lub koob tais duab no tsis pom nyob qhov twg. Qhov twg ne? Qhov no na, nej pom nws qhov dawb dawb no. Qhov no tus niam nyob no na, rub ze kawg li no xwb. Tus txiv ya los na, ne tus txiv ya los tsaws no na, ces tus txiv ya los no, los zaum ib sab no ces cev tus khaub rau tus niam, tus niam kho, ces tus txiv tsaws ntawm tus ceg no ces nti nti qhov no na. Nti qhov no ces nws nti nti ib pliag ces nws, ho tus niam kuv twb pom nws zaum no, nws tus ko tw ib nyuag co ib nyuag co tej nws yuav nteg qe lawm. Nws tab tom kho lub zes na. Tus txiv mas mob siab kawg li, twb nqes rov qab los ntawm peb qhov uas naj npab no, peb qhov uas maum kaum no na. Rov qab los yos tus nyom no. Kuj mus txiav peb cov tauj dub thiab, peb muaj tauj dub qhuav ntau no nws tsis paub mus txiav li. Nquab nws khaws xwb nws tsis paub txiav na. Nws cov zes thiaj tsis zoo nkauj na, cov zes nquab cov kub kub hlab xwb, khaws tej niag tog ntoo, tog xyoob tog ntoo no coj mus ua xwb nws tsis zoo li yam noog na. Seb nws khaws yav tau tog ntoo dub dub, ntub ntub dej no. Ya thiab lauj, ze xwb na. Ces rov qab mus saum lub zes no, nws coj mus rau nws tus poj niam kho na. Wow, zoo siab kawg, thawj zaug kuv pom nquab ua zes ntawm peb tog tsev no na. Mam li thaij nej caum xyuas seb ob niam txiv nquab no lub neej zoo mus li cas na. Nyob nyob, thaum twg nkawd ua tau qe me nyuam no kuv mam li nce tuaj saum Ob tus niam mas kho cuag tsi xwb na no na. Tus niam mas kho zoo kawg li na. Tus txiv twb rov qab mus hauv pem teb na, ze ze xwb. Qhov no ntshe ib ob peb twb 4 mev los 5 mev los yog 10 feet siab xwb na. Kuv qhov muag ntsia no kuv yeej pom tus niam tig tom ub tig tom no, pom lub kaum ncauj kho kho lub zes tej nws twb mob plas nws twb yuav nteg qe na. Li ntawd xwb os, bye.